Hello guys, welcome to my YouTube channels. Pini abangke nanglitum aphan nangpaklang labangke viral puthak. Le mele, mele sole, aku sole, mele sole. Don marli, labangso amonit aphan ilitum notice pame pulotangte ilitum Karbi traditional mate itum KCS mate Karbi Cultural Society along pon pulote ilitum mesenji. Athe film industry along jongsi pon pulotangte alangli viral aputhak penang an pachethang thekji. Karbi Anglong aphan nongnam doji. Irep langle puta un-edet, iphi prang nangdohet, jopang thang matha varet, mekso bang jang thekthedet, tension sole mele, mele sole. Karbi Anglong penang an viral chethanglo, ne anchotlo kebonai indi. Lasi neta atumi dak ho view nangchek jong makang ho indi. Somyat dak ho nangchek. Nang kanghi nang nanglo ya. To tangte pangcheng ponlo nang labangso viral video. Lasi nanglitum lang ponnon. Lagi chini kechengsi lang kebonai. Lasi nanglitum aphan ekdom mane me langno sami atum lang ponnon. Ne pini Sunday mare di, hem si dopo, lasi hem pen jo ekdom ta palong si do, lasi neke pini pen ke bebelot pensi bonaipo, an kereng me jo. Lasi tonte pangcheng ponlo nang de ho, lang pon de. Me langno ta, nihan Lucia Terangpi. Lagi birta chobai than bang, ex boyfriend chington redet bang, ni lo lasi. Noi TV so video pa viral pide, post pide, ano ni ke soi kong. Post ver bari ka beng tum. Nanglitum ta chini hurlo labangso arloso lake viral video kebonai mate alangli men ke Serlin Terangpi. Lasi ilitum labangso arloso aphan notice pulotangte lake neli ta thangta buji chelang, athe laso arloso ke viral pu, pa viral ri pulo bonsitame alang non abangke viral detlo. Alangli hem konatlo ne sitame address pini address lahai. Nang pa viral non post non aphan ne lahai video bonai like. Muthe nang lang noi, lang joi noi. Ne nangtum status chonghu se sera chopost. Sorry, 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 sorry. Ke nang ning chordom lo, nang pa viral pi ong lo noi video choklo. De. Han post non aphan ne lahai video ke soi le. Post roi nang te ning di hak nang de. बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई। Kali. Koso lo kumarli, don atum mane lang mesen ma labangso video. Mate neke kecharli lang ti. Lasi, oh, non ako lang pon non. Kopi pidoi klai ni ni pu ik thedetlo. Lasi ekdom cheparam pik jo. Ako lang pon dulu de, ingnek meme ma, ekdom viral video hai. Dopik lang. Oh, puch ot tes se jo neta. Lang pon dulu don te do. Paju, paju, tum, tum. Paju, paju, tum, tum. Paju, paju, peli nang kengkam chijor noi. Paju, paju, peli nang kengkam chijor noi. Ya, ya, ya. Oh, nini. Hai, ne bang. Hai, ne raji mumang. Oh, la, la, re, baba. Oh, tor, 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 tor. Don atum labangso arloso kekan mate hala lapen kelundun abangpi atum sitame penang an funny pik. Lasi penang an chethanglo. Lasi Karbi Anglong ke latum aphan le hanghe pulotangte itum ke festival ahut abangke latum aphan hanglo pulotangte gorom pikji. Lasi nanglitum ta hang tame de don atum o. Kosonlo don marli, lang mesen ma labangso video, lang mesen pulotangte labangso a video along like pitha, lang dak pute dislike pinon. Lasi subscribe kelang pu bangphu bangphi do pulotangte subscribe pitha, share pitha, lapen labangso video next video kadokave aphan sitame paklangji, neli ekdom mane chiru meme video paklangji. Lasi tonte pini ke lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kardom kadokave aphan ta dei. Asam punya dan nutin na dulu. Nangli thama pakal karju thing. Nangtum chini ke bit ningkan an bak dolo nangtum. Ini. To, cholo nangli chingkilong milo. Pumitik logo, paderong milo.